Pilersaateqanngivissoq taava aallartippunga, ippassaq aatsaat marlunngortoq qiilerama taavalu aatsaat pisussaq taanna tusarlugu taava suliaq sukkanerpaamik ingerlakkaluarpara akuersissutit makkua piniagassat politeeqarfimmut, napparsimmavimmut, qatserisarfimmut taakkua akuerineqareerput. Marlunnik meeqqanik atornerluisarnik akiorniarlugu. Taanna tunneliaqqutaralugu pisussuugut. Neriuppunga meeqqat takkukkumaartut ikannerusut. Mippit allakkatigut mobiilikka saaffigeriarmagat taamaaliortoqarsinnaanersoq. Pilerittakkamut taava suliaq ullaarmanna aallartippara akuersissutinik piniarlugu. Piareersaateqannginnama imatut annerusumik aammaluunniit allagartarsuarnik sumilluunniit. Aamma taanna iluatsillugu suleqatissarsiorpunga, taamannak meeqqanik annikitsunnguugaluartumilluunniit sammisaqartitseqatissannik sukkulluunniit namminneq piumassutsiminnik, uanga aallaqqasarama sivisuumillu mulusarlunga taamaammat suliniartarnerat ila tamakkiisuujunnaartarama. Qujanartumik ilataartulerpunga aamma aajuna akuersinikuuvoq aamma allamik akuersisoqarnikuuvoq. Kammeqarfiliarpunga taakkua ilinniartitsisuisa ulloqeqqarnerat nalaarlugu ingerlateqqilaaqqullugit atuartitaminnut, piumasut marlunnut maanga pisikkiartoqataasinnaasut taava ingerlateqqinniarlugu neriorsuinikuupput. Taava klubbimukarpunga kisianni taakani angajoqqaat akuersisimatinnagit pisuttuaqateqarsinnaannginnatta taakanngaanniit paasivaajunngilaq. Neriuppunga taanna iluatsinngikkaluarpalluunniit ullut allakkut ikioqatigiilluta taamanna pilersaarusiorluarlugu tulliani pisoqarumaartoq aamma suleqataarusuttunik suli ujarlerama neriullunga suleqateqaleruma nukittunerulluta saqquminerullutalu susassaqartitsisalerumaartugut. Tassa ukiuni kingullerni kinguaassiuutimikkut meeqqat atornerlunneqartarneratta eqqumaffigineqarnera assut iluarusuutiginartupilussuuvoq aammalu pisortaninngaanniit massakkut paasilluarneqarlutik aallunneqarnera aamma siuarsimanerujussuartut oqaatigisariaqarpoq. Taamanikkut 1980-ikkut aallartissimalernerani pateqqunnerannilu arnat suleqatigiit saaffiginnittarfiit qimannguillu aallartiortarnera ilutigalugu ajornartorsiutitut taassuma oqallisigineqarnissaa unitsinneqarnissaalu qaqimmassuk, pisortanit paasinninneq taama annertutiginngilaq aamma ukiut ingerlaneranni qaammarsaaniarsarineq paasitsiniarnermilu atortussatigut tapersersuinerat annertugisassaanngilaq taamani. Kisianni ullumikkut oqallisigineqarnerata, ammanerusumik oqallisigineqarnerata taavalu pisortat qaammarsaanikkut sullissinermilu eqqumanerunerusut kingunerivaa aamma innuttaasut qaammaaseqarnerisa annertusiartornera taavalu massakkut oqaatigineqartarpoq suliassat kinguaassiuutigut atornerlunneqarsimasut eqqarsaatigalugit annikilliartortutut oqaatigineqarsinnaasut tassa qaammarsaalluarnerup taavalu aamma ajornartorsiutit eqqumaffigineqaleriartornerata kingunerisaat taannalu qujamasunnartorujussuuvoq aamma sineriassamik annertuumik eqqumaffigineqarmat soorlu kingullermik sinerissami aallani Nuummilu Piffinnilu allani inuit akerliussutsimik takutitsinermikkut ersersippaat suli taanna ajornartorsioqaannarniarlugu suliniarneq annertunerusariaqarpoq. Massakkut paasissutissarpassuarnik qujanartumik ulikkaarpoq. Kisianni taamanikkut ajornartorsiut imatut taqumigineqartigivoq, oqallisigineqarumanngitsuuvoq, taamanikkut taamaattunnguamik paasissutissamik saqqummiiniarsarigatta piffissaq sivisoorujussuaq atorlugu aningaasaliisussarsiorpugut. Qujanartumillu taamanikkut Sundhedsstyrelsiusoq aningaasaliineratigut taanna saqqummersittarput paasissutissamininnguaq kisianni iluaqutaasoq. Taavalu taassuma kingulii massakkut amerlasoorpassuunerit takutikkusunnartorujuuvoq aamma. Qanoq ingerlavisi ullumikkumut? Ingerlalluarpugut aamma inussiartarpugut, inussiartorujuusarpugut. Ukioq manna aamma crossfittertitsisarnerput inoqangaatsiaq siornamut naleqqiullugu. Ukioq manna qasserpiaanerput kisinngilakka. Kisianni arpattoqartarpoq, arpattalerlaanut arpattoqartarpoq, taavalu aamma utoqqarnut arpattoqartarpoq, pisuttut aamma nutaamik aallartitsipput meeqqanut pisutsitsinermut taakku. Aanakkut aataakkut ernutaminnik aneerussisarput. Mittarfimmiittoqartarpoq, mittarfimmi assigiinngitsunik sammisaqartitsisoqartarpoq, crossfittertoqartarpoq, timigissartoqartarpoq, orienteringsløbertoqartarpoq, sumiissusersiorlutik arpattarput. Taava ukioq manna nutaartarissavarput Tele-Post. Silami ingerlanneqarnerupput. Immaqa illup iluani ingerlanneqartartut crossfit, timigissarneq taavalu oqilaatsukkut arfininngornikkut. Taava massakkut Norsakkormiut meeqqanut ukiut kittuninngaanniit, soorlu pingasut ukioqanngitsuniit tallimanut ukiuninngaanniit sammisassaqartitsisarput halli. Ukioq manna kisianni soorlu qajartoq programmimi qajartorneq sinnippoq. Immaqa allat peertut, allat nutaat ikkuttut taamaappa suli? Taamaakkami aamma uku qajakkormiut qajarissanik amigaateqarami taamaakkami ukioq manna ingerlatinngitsoorpat. Taamaattoq maaji naalerpat triathlonimik taallugu unammisoqassaaq, qajartortoq, arpattoq, cykelertoq. En, to, ingerlaannaq. Siullusiaasi imaattoq taamatut ingerlatsisariorpisi? Inuit 20 tungaanut, 15 tungaanut taamatut ingerlatsisut. Nammineq piumassutsiminnik. Ukioq manna aasiit nuannarineqartorujuuvoq maajimi peqqissuussaq. Gruppi marluk ingerlappasi? Aallarterlaat arfineq-marlunut ingerlasarput, taava arfineq-pingasunut tanneq qulaaluat sungiussereernikut sakkortunerit aallartittarput. Inuit ilikkariartuleriaramikku aamma CrossFit sunaanersoq, taamaakkami innukkiartuaarput. Paruillu. Naama tassa. Aamma. Sarsutiallamma aamma. Naa, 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 qiviq, qiviq. Tallimat sananeqartarpoq. Nuanneqaaq aamma. Una tappajaarunnguaq nukappiaraq inuulermut ilaanngama. Pikkunaqaaq, misigisaq sakkortuvoq, nuanneq, pilluarnaq. Pilluarnaqaaq. Ernisulernga. Ima ammukarpunga. Ernerasianermut. Tassa takanannajuuppunga. Ima. Sisamat qaangilaartut inuuvoq. Nuanneq. Ernutakka allat najuffigineq ajorakkit. Aatsaat una nukappiarannguaq inuuvoq najuuppunga. Nukappiaqqanik pingajussaat ernutartarput. Niviarsiarannguit marluk ernutarput. Nuanneqaaq. Nuanneqaaq. Suminngaanniit maannarpit tassami? Qaqortuminngaanniit. Qaqortuminngaanniit tamaannarpoq. Qaammat kingulleq aamma niviarsiarannguamik aamma ernutartaarnikuugama ernera qiterlaamik panissaanikuugama. Taannannguaq suli takunngilara niaqornaarsummiimmata. Neriuppunga qujammukartinnanga takussallunga. Aanaanngorputit, qassissaa aanaanngorpit? Aappassaa. Aa, pingajussaa. Liisa ernutaqqaatigeriarakku taava ernutara aamma Ilulissaniippoq niviarsiaraq. Taava pingatserput massakkut nukappiaqqat. Qanoq ippami aanaanngorluni? Aanaanngorluni nuannersoriarpoq. Tusartarakku aanaanngorluni suli aanaaqqiinngorluni aamma nuannerninngorpoq. Aanaa uanga misiginngikkaluarlunga assut nuannaarpoq. Ungasillutillu kipisanartarnermik. Taamaammat maanga ernialermik inortorlugu. Suminngaanniit maannarpit? Uummannamiit. Uppernarsiva aanaanngorluni suli nuannerninngortartoq? Aa, assorujuk. Pilluarnaqaaq meerannguit. Angussartorujussuuvoq. Niviarsiaraata una arnisaq. Ernisaq angumeerusutigalugu aamma siullermik Liisami meerartaarmat aamma inortornikuugakku taava massakkut aamma inortorlugu tikippunga maanga ingaoreernikuu. Nukappiaqqamik aatsaat ernutartaarama assut alaperneqarpoq. Maajip tungaani inunngorpoq. Nuannersingajalluinnarpara. Angerlarnissarlu qilanaarnartorujuuvoq. Suna tamarmi utoqqassiartorusaarpoq. Marlunngortoq tassa akunnaaliassuunga. Ilaquttanut piukkunnera. Panipput naarmiorilerakku aqqaluutiinnaavippaa, naluarput sunaasoq. Taava siusinaarlunga maanngarama, scanneramikku paasivarput sorlerunersoq. Nukappiaraasoq. Taava kisianni tassami. Imannak ili tassami. Eqqarsartippallaarniarsarinata tassa nukappiaraavoq. Aleqaata isummani eqqorujussuarunarpara aqqalutaarluni. Aap. Periarfissat allanngortarput. Periarfissanik takkuttoqartarpoq. Ilinniartitsisorsi aamma allamut nuulerpoq immaqa illit takunnaammik atuarfiani timileritu sunniisarneq immaqa periarfissaqarpoq. Suu, ippassaaninnguaq sianerfigineqarpunga, aggustimi timilerinngorsinnaanersunga. 16-ip tungaanut. Akunnaamiginnassagutta. Iluatinnartorujummata akuerivara. Akunnaamiginnarneratta aamma timileritta soqutiginartarpoq. Imatut aamma vikaaritsi sulisareernikuulluni sungiusimappajaarput. Aamma nuannaraluunniit. Imatut tassami siunissaq ernumanarujussuartutut isigigilat tassa nunaqarfimmi inuuneq eqqarsaatigalugu. Suu ila. Ajornartorsiortigimmi. Massakkut inissisimanerput. Kisianni. Pujuallalaarniartiga.